Ini sama kambing, emangnya kita barang apaan? Ada satu jenis kelamin baru. Bo. Iya, Mak. Iya, Mak. Bo. Ya. Lo saudaranya kambing, lo kebo. Gila. Kita dibilang saudara kambing. Ih, Agim. Apaan tuh? Aduh, gimana gitu loh. Bayar pajak dulu sama gua. Lu nggak tahu siapa gua? Lu main bobo aja ke gue, bego. Hei, ini urusan apa main pajak aja, Bang? Lu naruh sini lewat sini sama aja lu ngelangkain portal. Portalnya gua. Abang jangan mentang-mentang preman terus bawa golok begitu dong, Bang. Gua yang namanya golok nggak lengkap rasanya gua kalau yang nggak pakai golok. Karena itu salah satu aksesoris jawara. Tancap. Bang, saya emang nggak punya duit, Bang. Saya aja nganter ini buat kami, buat tadi, Bang. Kurang ajar lu. Makanya ajarin, Bang. Ya. Lu belajar sama kambing. Sebelum lu bayar pajak sama gua, Bang, lu langkain dulu mayat tukang sate, no. Kambing. Lu kalau mati kasih tahu ya. Bentar, Bu. Dia harus bayar pajak ke saya. Bayar. Sebelum aku tahu kau yang ku anggap. Bang, maaf Bang, saya nggak bisa bayar pajak, Bang. Bayar pajak. Kok jadi gue yang diomelin? Udah berapa siapa lama gue punya... kau. Namaku Bento. Nggak nyambung. Siapa yang suka sama saya? SMS. Hah! Bayar. Pajak. Ini kalau masalah pajak gini, masalah preman-preman gini, Bang. Dulu saya mantan preman, Bang. Sekarang abang maunya apa? Jangan sampai gua panas, saya panas. Deket sama gini ya sih. Kesini. Deket sama ini lu jadi. Hei, gua cari-cari. Golok gua mau asah buat motong kambing besok. Apa? Golok. Gua lagi preman. Itu masih. Besok gua mau motong kambing. Gua cari-cari, gua mau asah. Gua ngerasa banget nih orang. Udah pulang lah. Hei, dicariin mak lo, sana pulang. Katanya preman. Abang gerumpi lewat Banyolan, gembira bersama-sama. Gembira bersama-sama. Hoi. Heh. Kambing lo mau loncat tuh. Woi, lagi jalan ini. Woi, lagi jalan. Woi, jangan turun. Belum nyampe. Belum nyampe. Ini sebenarnya nyari rumah siapa sih lo? Saya nyari rumahnya Inul, Mbak. Nyari rumah siapa? Inul. Ada apa, Mbak? Emangnya kenal sama Inul? Lah, saya udah semes-semesan sama dia. Di telepon. Gue kasih tahu ya. Muka kayak lo kagak bakal diterima sama Inul. Yang ada juga dipikir lo sama kambing saudaraan. Bukannya diterima malah dimasukin kandang tiga-tiganya, tahu? Saya udah ngirim surat sama Inul. Mbak Inul, saya penggemarnya. Saya kan nanti kalau datang ke Jakarta saya bawain kambing gitu. Asal tahu aja ya, Inul itu kirim surat terus sama gue, penggemar gue dia. Mendingan kambingnya buat gue aja. Jangan. Ih, ada kambing bau. Mas. Ya Allah. Ya Allah. Mas. Sebentar. Naik kereta begini sama kambing, emangnya kita barang apaan? Ada satu jenis kelamin baru. Bo, Iya, Bo. Mak. Iya, Mak. Bo, Hah? Bo. Iya. Lo saudaranya kambing, lo kebo. Ih, gila. Kita dibilang saudara kambing. Ih, Agim. Apaan tuh? Aduh, aduh gimana gitu loh. Iya, Mas. Mendingan turun. Turun. Nggak ada pikirannya, Pak. Kereta lagi kencang suruh turun. Bego nih nggak ada pikirannya. Pada Kereta turun lagi tuh. kencang suruh turun. Mas, loncat. Iya, sama aja. Tadi di gerbong kereta. Udah diam, Itu duduk banyak dulu. sayur. Shh, duduk, mumpung gue lagi jomblo. Ah, berisik lo. Saya bingung kereta di sini, di sana ada tukang sayur. Penonton. Saya bingung sekali. Ada cowok luncang. Iya, kenapa? Ini kenapa ada kambing? Tadi di sana banyak sayur, di sini banyak kambing. Kamu bisa ngomong apa enggak sih? Saya bingung deh ngomong sama kamu. Sebenarnya bisa-bisa enggak? Kamu tuh nggak usah ngomong aja lucu. Mendingan diam ikut sama mama. Tunggu. Mas. Apa? Mas, ini kambing punya siapa? Ya, Punya siapa nih kambing? Siapa punya? punya saya. Punya saya. Saya mau tanya, kok muka kambing sama Mas mukanya sama? Saya mau tanya, Mas, cetaknya di mana? Hah? Lu ngerti Boleh, nggak? boleh Nih gua saya terjemahin. Muka lu sama kambing nggak beda jauh. Makasih, makasih. Apaan? Apaan? Muka saya sama kambing jauh. Nggak beda jauh. Iya, nempel kalau dekat, Mas. Nempel. Kenapa di sini bisa Dari masuk bau tadi, ya, bau ya. dari tadi nih orang ngeganggu aja. Di warung, di stasiun, di kereta api, kambing dibawa-bawa katanya mau dikasihin sama seseorang. Lu kenapa sih? Enak kelihatannya membel-membel. Perasaan di pantat kayak pakai pampers. Kamu cowok kok kayak cewek? Kenapa? Hah? Kenapa kamu punya gaya kok kayak cewek? Sorry Kenapa? ya. Saya bukan kayak cewek, emang cewek lagi. Tapi orang pada bilang sebelum saya potong rambut, ih itu cowok mirip giring, kata bilang gitu. Giring? What is giring? Iya, Itu saya cowok tidak tahu. mirip piring. Ih, tolol. Bilangin, vokalisnya Niji siapa namanya? Ini cowok kok miring. Ya, saya setuju, miring. Vokalis Niji, bilangin vokalis Niji. Vokalis Niji. Siapa? Siapa? Miring. Ya, dua-duanya miring, dua-duanya miring. Kelihatan dong kalau pakai ginian buat apa? Bilangin buat apa kalau ada ginian buat apa? Ini kalau ginian buat apa coba? Buat apa coba? Makanya coba buat apa? Coba aja. Oh, saya tahu. Buat di kambing kalau pakai tali, Ya. buat ditarik-tarik. Nggak gaul, ih nggak gaul, ih nggak gaul, ih malu-malu. Aduh, saya bingung, saya bingung. Oh, saya juga pusing. Saya juga ini begini. Pusing Ini dan saya bau. kambing mau saya kasih artis. Kambing mau dikasih artis, Mas, siapa yang mau dikasih? Ada, saya udah kirim surat, udah itu sms-smsan sama dia kan. Saya bilang enggak. Malu-maluin. Ada ini kereta ngerem. Kereta di Indonesia ngerem. Aduh, Ada saya kereta bingung. ngerem. Pintu kereta. Ini masalahnya. Oh, mau langsir, mau langsir. Mau langsir, diet aja kalau mau langsir, diet kayak gini. Dasar itu namanya langsing, langsing. Tahu langsing nggak? Tahu ya muter-muter di lantai, ngomong itu kan. Itu gangsing. Udah, gangsing itu kalau yang bilang gangsing. Apa? Itu pesing. Gini. Mau kasih ke artis mana? Mau dikasih artis mana? Ada, Mas. Saya mau ketemu sama artis. Saya udah janjian begitu. Oh. Nanti Mbak kalau saya ke Jakarta saya kasih By the way, ini kambing. udah sampai mana ya? Hah? Karawang apa Bekasi sih? Aduh. Oh, jadi mau dikasih ke Inul. Tiket. Cekrek, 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 cekrek. Tiket. Punya tiket nggak lo naik kereta? Cekrek, cekrek. Heh, pakai Tiket, tiket. tiket, cekrek, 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 tiket, Pak. tiket. Tiket sih tiket ini udah sampai mana, Pak? Ini belum berangkat, Pak. Hah, belum berangkat. Belum berangkat.